Nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug uas nkawd yeej sib sib hlub los tau ntev niaj lub xyoos, tiam sis ho tsis tau npaj lub siab hais tias yuav los sib qawm ua niam txiv. Ces nyob li khub hluas nkauj hluas nraug ntawm no, tus hluas nraug muaj lub npe hu hais tias Tsawb, ho tus hluas nkauj hu hais tias Nkauj Mim. Qhov Tsawb thiab Nkauj Mim nkawd tau ua hluas nkauj hluas nraug ntev ntev uas tsis sib yuav no, ces yeej vim yog hais tias Tsawb yog ib tug neeg txom nyem, tsis tau muaj nyiaj tuaj yuav Nkauj Mim mus ua nyab. Ces nyob rau li ib hnub ntawd Nkauj Mim thiab Tsawb nkawd thiaj li tau tuaj sib ntsib. Ces Nkauj Mim thiaj tau hais rau Tsawb hais tias, Tsawb, wb twb sib paub ntev tau npaum li no lawm es, thaum twg koj mam li tuaj yuav kuv coj kuv mus ua koj niam thiab koj txiv lawv tus nyab na? Kuv xav lawm hais tias wb twb ua nkauj ua nraug ntev ntev li no, tsoom zej tsoom zos lawv twb paub tag hais tias wb ua nkauj ua nraug sib sib hlub li no lawm. Es yog hais tias koj tsis yuav kuv ntshe tsam ib hnub twg tsoom zej tsoom zos los yuav luag thiab thuam kuv hais tias kuv yog koj niag qub hluas nkauj koj hlub hlub nyob tag rau los koj tsis yuav ne Tsawb. Os, koj muab lub sij hawm rau kuv mas Nkauj Mim. Yog hnub twg kuv npaj tau nyiaj tau txiaj ces kuv yeej yuav tsum tuaj yuav koj mus ua kuv tus poj niam xwb mas, kuv yeej tsis dag koj li os. Vim rau qhov hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv tseem txom nyem heev, kuv tej nyiaj tej txiaj kuv mus khwv tau ces kuv muab coj mus kho kuv niam tag lawm na. Es cia nyob rau lwm lub lim tiam los yog nyob rau ib lub ob lub hlis tom ntej no yog kuv khwv tau nyiaj no ces kuv mam li tuaj yuav koj mus ua poj niam. Kuv thov cog lus rau koj hais tias yog hnub twg kuv kho tau kuv niam zoo lawm thiab kuv mus khwv tau nyiaj no ces kuv yuav tsum tuaj yuav koj nkaus nkaus xwb. Thiab tsis tas li ntawd kuv yeej tsis pub tsoom zej tsoom zos lawv hais tsis zoo rau koj li os. Kuv yeej yuav tsum tuaj yuav koj mus ua kuv poj niam xwb xwb li los mas. Cog lus rau lub ntuj thiab daim av no kuv yeej tsis dag koj kiag li os. Yog li no ces koj tsis txhob dag kuv lauj. Yog koj tseem dag kuv thiab no ces hnub twg kuv tuag kuv ua dab los tom koj ntag hos. Es sib tham li ntawd Nkauj Mim, kuv yuav mus tsev thiab os, rau qhov hais tias kuv niam los tsis tshua sim neej thiab. Kuv yuav mus tsev, muaj lwm lub sij hawm no kuv mam rov qab tuaj ntsib tuaj cuag koj dua. Es mas nyob zoo koj, npais npais, nco koj nawb. Ces thaum Tsawb thiab Tsawb tus hluas nkauj nkawd sib tham tas li ntawd, ces Tsawb thiaj li rov qab tau los tsev. Ces thaum Tsawb los txog tom tsev ces Tsawb niam thiaj li tau hais rau Tsawb hais tias, Ua, Tsawb, koj mus dab tsi los? Puas yog koj mus tham niag Nkauj Mim puag tim ntug zos tib? Npaum li koj thiab kuv wb no es, koj niaj hnub mus tham lawv tus ntxhais wb ua cas muaj nyiaj mus yuav? Koj tsis txhob mus ntsib nws lawm na, ib tsam ces zej zog luag cav tsis zoo ces thaum ntawd ces koj yuav tau yuav, wb tsis muaj nyiaj yuav ua li cas no. Thiab tsis tas li ntawd, lawv niag ntxhais ntawd kuv yeej tsis nyiam ua kuv tus nyab li. Kuv hnov zej zos hais tias niag nyaum nyaum tas zog li no na. Os, tsis li ntawd li os niam, kuv lam mus tham xwb, kuv yeej tsis nyiam, kuv yeej tsis yuav los ua koj tus nyab li os. Thiab tsis tas li ntawd, kuv mam li mus khwv nyiaj mus ua dag ua zog, yog kuv tau nyiaj lawm kuv mam los mus yuav nyab, los mus pab koj, tiam sis mas kuv yeej tsis yuav tus niag Nkauj Mim ntawd li os niam. Tsuav koj ho xav li ntawd los mas me tub, kuv ntshai tsam koj mus khwv khwv tau nyiaj los ces ntshe koj yuav tua rau niag Nkauj Mim ntawd tes xwb os, tiam sis li cas los kav liam. Koj kav tsij mus khwv kom tau nyiaj los mus yuav lwm tus. Vim rau qhov hais tias kuv los niaj hnub ua mob tsuj ntsoov thiab, kuv laus lawm kuv laj laj ua tshais ua mov noj li lawm thiab. Ces thaum Tsawb thiab Tsawb niam nkawd sib tham tas li ntawd, Tsawb thiaj li rov qab nrhiav ib lub sij hawm mus cuag Nkauj Mim dua. Ces thaum Tsawb tuaj txog, Tsawb thiaj tau hais rau Nkauj Mim hais tias, Nkauj Mim, kuv muaj lus dab tsi zoo kuv yuav qhia koj. Kuv niam twb pub kuv tuaj yuav koj lawm hos, tiam sis mas kuv niam wb tseem txom nyem heev. Yog li no kuv niam thiaj li tau hais tias kom kuv mus khwv nyiaj ces tej zaum kuv yuav mus ua zog puag nram nroog li ob peb hnub los yog li ob peb lub hlis ntawd es kuv tau nyiaj no ces kuv yuav tuaj yuav koj mus ua kuv niam tus nyab nawb. Ces thaum Nkauj Mim hnov li no, Nkauj Mim twb zoo siab thiab ho ntsawv siab thiab. Nkauj Mim thiaj tau xav rau Nkauj Mim lub siab hais tias, Yog tsam nws mus khwv nyiaj puag nram nroog thiab ntshe ib tsam nws mus ntsib tus tshiab os. Yog thaum nws mus ntsib tus tshiab los nyob puag nram nroog los zoo zoo nkauj li ib tsam ces nws cia li yuav hnov qab kuv. Ib tsam ces nws ho mus muaj lwm tus, nws yeej ntsees tsis tau li txiv neej lub nyuag siab no na. Thaum Nkauj Mim xav li ntawd tag, Nkauj Mim thiaj tau teb rau Tsawb hais tias, Li ntawd los kuv los kuv yeej pom zoo thiab mas, tiam sis koj pais no ces rau rau siab khwv nyiaj, yog tau nyiaj no ces rov qab los tsev na. Thiab kuv vam hais tias tej zaum koj yuav tsis dag kuv, koj kav tsij rau rau siab mus khwv nyiaj. Nco ntsoov wb tej lus cog tseg, wb thiaj caum cuag wb tus npau suav na. Tiam sis kuv hais li no rau koj, tsis yog koj mus nram nroog koj mus pom dua tus tshiab, koj yuav mus muaj dua tus tshiab, es koj yuav hnov qab kuv na. Vim rau qhov hais tias kuv hlub koj thiab nyiam koj heev dhau lawm. Tag nrho kuv lub neej kuv lub cev nkaus xwb, tiam neej no ces sau kiag rau koj lawm xwb na. Yog koj tseem mus muaj tus tshiab thiab ces kuv tuag kiag sab nrad hov. Aw, cog lus rau koj mas Nkauj Mim, kuv yeej tsis dag koj li os. Kuv thov cog lus rau koj hais tias kuv yeej los yuav koj nkaus xwb li os, kuv yeej tsis mus yuav rau lwm tus li os. Ib tug neeg zoo nkauj ntxim hlub li koj, kuv yeej tsis hloov siab mus muaj dua lwm tus li os. Es koj ntsib koj li no thiab tham koj li no xwb os. Kuv yuav rov mus tsev thiab ib tsam ces kuv tsis ncav tsheb. Es kuv muab kuv lub zuag no rau koj khaws cia. Lub zuag ntawm no yog kuv niam lub puag thaum kuv txiv ua rau kuv niam. Muab rau koj khaws cia, muab rau koj khaws tseg ua puav pheej na. Ces tom qab Tsawb tau mus ua zog rau puag nram nroog. Tsawb tau mus li ib ob lub hlis ntawd, ces Nkauj Mim niaj hnub nyob tib tug kho kho siab. Tsuas yog thau Tsawb lub zuag coj los ntsim plaub hau thiab muab lub zuag saib xwb. Ces nyob li ib hnub Nkauj Mim thiaj li tau muab Tsawb lub zuag coj los ntsim plaub hau, ces thiaj li ua rau ib tug kaus hniav ntawd lov. Ces thaum lub zuag ntawd tus niam lov thiaj li tau ntsia rau Nkauj Mim lub taub hau, ua rau Nkauj Mim lub taub hau cia li o voos ib lub pob loj loj, cia li to, ces cia li nyees ua rwj ua paug. Ces thaum Nkauj Mim lub taub hau zoo los ces auj, lub taub hau do. Nkauj Mim lub taub hau tsis zoo li lub thaum ub, ces thiaj li ua rau Nkauj Mim txoj kev zoo nkauj tsis zoo nkauj li yav tag. Tom qab tsis ntev, Tsawb kuj mus ua zog nram nroog thiab nqa tau nyiaj txiag los. Tsawb thiaj li npaj tib ntxog tuaj mus ntsib Nkauj Mim. Tsawb, koj twb los los? Koj tsis paub hais tias kuv mas nco koj tshaj plaws li os. Kuv mas nyob ib hnub ntev mus nkaus li ib hlis, tos ib hlis ntev mus nkaus li ib xyoos hos. Os, puas yog li ntawd Nkauj Mim, kuv los nco koj tshaj plaws li thiab mas. Kuv lam mus ua dag ua zog xwb, kuv lub siab los yeej nco ntsoov koj, yeej xav rawv txog koj xwb thiab. Es Nkauj Mim, ua li cas koj lub taub hau ho do ib qho li koj? Yog mob li cas los yog hais tias koj ua dab tsi raug es koj ho muab koj cov plaub hau chais li koj? Ua, Tsawb, twb yog koj lub niag zuag ntag los mas. Koj lub zuag koj muab rau kuv lawm, kuv niaj tag kis niaj hnub muab coj los ntsim plaub hau es. Xyov yog ua li cas ib tug niag ntawd cia li los, cia li dam rau saum kuv taub hau es cia li mob mob voos voos, o loj loj, cia li thaum zoo los ces xyov cas kuv cov taub hau, kuv cov plaub hau cia li hle tas li no li lawm xwb tiag. Xyov hle li no tas nws tsis tuaj los xyov tsis tuaj li os Tsawb. Es Nkauj Mim, kuv tuaj ntsib koj li no xwb, kuv rov mus tsev, yog muaj sij hawm no kuv mam rov qab tuaj ntsib koj na. Vim rau qhov hais tias kuv niam los pheej ua mob ntsoov ntsoov li thiab ces twb yuav tsaus ntuj no thiab. Kuv mus ua hauj lwm tas yog ib pliag saum no, kuv ua hauj lwm tas yog kuv tsis sab no ces kuv mam li tuaj nrog koj nyob. Yog tsis pom kuv tuaj no ces tag kis kuv mam tuaj nrog koj nyob dua na. Tsawb, koj twb nyuam qhuav mus ntev ntev no nyuam qhuav los no xwb es, kuv nyob ib pliag tso los mas, koj tsis nco kuv li los cas na? Aw, Nkauj Mim, hais tsis li koj, nco koj kawg kiag los mas, tsis nco koj es los txog ntua no lub nra tso plhuav tom tsev xwb yuav tuaj xauj koj na. Ces thaum Tsawb thiab Nkauj Mim nkawd sib tham tas li ntawd, Tsawb thiaj li rov qab sawv kev los mus tsev lawm. Ces thaum Tsawb sawv kev los mus tsev ntawd Nkauj Mim thiaj tau xav hauv Nkauj Mim lub siab twj ywm hais tias, Niam tsov tom niam Tsawb ntawd ua li cas nws nws twb muaj tau ob peb lub hlis no nws yeej tsis nco kuv li los cas ne. Tsis nco mas nws twb mus ntev ntev no los txog lawm mas yuav tsum tuaj nrog kuv nyob kom ntev ntev pab. Los yog nws mus rau nram nroog es mus ntsib tus tshiab, nws mus pom dua tus tshiab zoo tshaj kuv lawm ntshe nws twb nco qab kuv mus lawm pab. Los yog kuv lub niag tiaj taub hau no es nrov du li no es nws xu siab rau kuv lawm ne. Tiam sis cia cas los nws twb los rau lus tuaj rau khov rau kuv lawm ces li cas los kuv yeej tsis tso nws tseg li. Ces tom qab tsis ntev ib ob hnub ntawd los Nkauj Mim yeej tsis pom Tsawb tuaj mus cuag Nkauj Mim li lawm. Vim yog hais tias Tsawb tau tuaj pom Nkauj Mim lub tiaj taub hau do do li ntawd, ces ua rau Tsawb xu xu siab tag zog rau Nkauj Mim lawm. Thiab thaum Tsawb mus nram nroog no ces Tsawb twb mus tiv toj tau ib tug hluas nkauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub Nkauj Mim thiaj li tau tuaj mus tim Tsawb tsev. Tus niam phauj, es Tsawb mus dab tsi lawm tsis pom Tsawb lawm os? Ua, koj tuaj los me ntxhais? Tsawb twb rov qab mus puag nram nroog lawm a. Tsawb hais tias Tsawb los zoj ib hmos ob hmos xwb es Tsawb yuav rov qab no ces Tsawb twb rov qab lawm a. Tsawb twb mus lawm puag nag hmo lawm os. Ua los es niam phauj, es Tsawb yuav mus es Tsawb puas hais rau koj hais tias Tsawb mus tsawg hnub Tsawb mam rov los no? Os, qhov koj los kuv yeej tsis tau paub li thiab. Nws yuav mus ces nws maj tes maj taw nws cia li mus lawm xwb, nws twb tsis tau hais qhia rau kuv hais tias nws mus tsawg hnub nws mam li rov los no a. Thaum Nkauj Mim tuaj noog Tsawb niam tas li ntawd, ces Nkauj Mim thiaj li rov qab los mus tsev yam tu siab nrho. Ces tom qab thaum Tsawb rov qab mus rau nram nroog ntawd, ces Tsawb twb mus yuav Tsawb tus hluas nkauj uas Tsawb tau mus ua zog es Tsawb tau mus ntsib ntawd, Tsawb twb tau muab coj los ua poj niam. Nkauj Mim, Nkauj Mim, koj puas nyob tsev lawm os? Au, kuv nyob kawg. Tuaj los Maiv Kab. Nkauj Mim, kuv muaj xov xwm zoo qhia koj. Koj tus hluas nraug Tsawb twb yuav tau ib tug poj niam los tim tsev lawm tiag. Kav liam os, yus twb tsis zoo nkauj thiab yus tso tso nyem, lawv siab dub dub lawv txawm mus yuav lwm tus los kav liam os. Es Nkauj Mim, kuv tuaj qhia koj li no seb kuv mus tsev os. Ua tsaug mus koj tuaj na. Ces thaum Nkauj Mim hnov hais tias Tsawb tau yuav poj niam lawm ces Nkauj Mim kuj yog tias tu siab kawg nkaus li. Nkauj Mim thiaj li tau nrhiav ib lub sij hawm tuaj mus ntsib Tsawb kiag ntawm Tsawb tsev. Nkauj Mim thiaj tau tuaj mus hais rau Tsawb hais tias, Tsawb, ua li cas koj yuav siab phem luaj li no? Ua li cas koj twb tsis nyiam tsis hlub kuv, es koj tsis nco kuv thiab? Tsis nco koj tej lus koj tso tseg rau kuv li los? Txawm hais tias koj tsis yuav kuv lawm, ua li cas koj tseem mus yuav dua lwm tus lawm los kuv nrog koj zoo siab qhov ntawd yog ib qho zoo rau koj na. Tiam sis koj nco ntsoov hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no ib hnub twg yog tsis muaj kuv lawm ces koj txhob vam thiab cia siab hais tias koj yuav tau ib lub neej zoo nrog luag ua. Ces thaum Nkauj Mim tau tuaj hais tu siab thiab npau taws vog li ntawd rau Tsawb tag, ces Nkauj Mim thiaj rov qab tau los mus tsev lawm. Ces tom qab ntawd Nkauj Mim thiaj li tau los mus dai tuag puag tim ib tsob ntoo. Ces thaum Nkauj Mim mus dai tuag li no, tsoom niam tsoom txiv sawv daws kuj nrhiav kawg nkaus li tab sis mas nrhiav twb tsis pom Nkauj Mim li. Ces thaum lawv tau mus nrhiav pom Nkauj Mim ces Nkauj Mim twb nyob puag saum ntoo, twb yuav poob txog tes tib tug o o coj dab twb yuav tu lawm. Ces lawv thiaj li lam coj Nkauj Mim coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag ib nyuag chim xwb ces twb muab Nkauj Mim kwv coj mus pov tseg lawm. Ces tom qab tsis ntev Nkauj Mim tau tag sim neej, lawv coj mus pov tseg tau ib tsug 13 hnub xwb, Nkauj Mim thiaj li tau sawv ua dab los mus nrhiav Tsawb. Ces nyob rau ib hnub ntawd Tsawb txawm kwv ib rab phom, Tsawb tab tom yuav tuaj mus tsham hav zoov. Ces Tsawb tuaj mus txog puag tim ntug zos, Ces ua li cas Nkauj Mim cia li nyob puag tim kev tav tos Tsawb. Ces thaum Tsawb tuaj mus txog ze rau Nkauj Mim ntawd, Nkauj Mim thiaj tau hais rau Tsawb tias, Tsawb yeej khiav tsis tau. Ces Tsawb txawm khiav ntab plaws los rau ib sab hav tim no los Nkauj Mim twb rov qab nyob tim kev no tos. Nkauj Mim, thov, koj tsuj li cas rau kuv, thov koj Nkauj Mim. Kuv niam pab kuv, kuv niam pab kuv. Ces thaum ntawd Tsawb ntshai dhau li lawm, Tsawb cia li khiav dhau plaws Nkauj Mim dhia vij voog rov los mus tsev lawm xwb. Ces ua li cas txij li ntua ntawd los Tsawb cia li txawm qaug qaug zog mus nrhiav txiv neeb txiv tshuaj tuaj nto neeb nthuav yaig, kho npaum li cas los Tsawb lub zog yeej tsis tuaj li lawm. Tsawb ces tsuas muaj qaug zog qaug txaj hnub dhau hnub, lub zog ces tsuas muaj me mus lawm zuj zus xwb. Ces Tsawb tus poj niam thiab Tsawb niam nkawd kuj yog mob siab ua neeb nrhiav tshuaj nrhiav yaig kho coj los cawm Tsawb, ces kuj ua rau Tsawb kuj rov qab kheev tuaj lawm ntau, kuj rov qab muaj dag muaj zog mus liaj mus teb. Ces nyob nyob muaj ib hnub Tsawb txawm kho kho siab, ces Tsawb txawm hais rau poj niam me nyuam hais tias Tsawb yuav mus lees tua nas tua noog puag pem hav zoov. Tsawb yuav mus li ib hnub ob hnub ntawd Tsawb mam li los. Tiam sis thaum Tsawb hais li ntawd Tsawb kho kho siab tas zog, Tsawb twb mus tsis yog tua nas tua noog, Tsawb twb mus tsis txog pem hav ntawd, Tsawb twb mus dai tuag nyob puag nram toj tus zos. Uas Nkauj Mim mus ua tsaug ntawm ib yam ntawd xwb. Ces tej zaum Nkauj Mim twb coj los, Tsawb coj mus theej Nkauj Mim lub txhoj lawm. Es noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws. Ua tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis tseem pab los txhawb nqa los yog koom kuv daim kab tus ob di no thiab. Es nyob li lwm zaj los yog nyob lwm lub sij hawm kuv muaj sij hawm dua no mam li rov qab los ua dua ib daim rau peb saib dua na. Nyob rau li zaj ntawm no txawm muab lub pauv rau lub ntsis tsis meej pes tsawg tsis zoo saib los kuv vam thiab cia siab hais tias nyob rau lwm daim yuav phaj nyas ua kom zoo tshaj los no rau nej sawv daws tau saib.